A sewer system. Egia kabere. Nyamanseni tafadhali. Egia kabere. Omweshimiwa Simba. Okorire, okorire kamoranche. Toboremo twagache TVET iga bonchari. Okorire kamoranche okorire. Abachumbe mbwatisie tosugume egetii gia Suneka gechiche gekonye abagusii bonsi pi na abanto be region eye. Ng'anchere ase amasikani amanene ndangerie abachumbe bare iga iga, baria bakorete egasi na omochumbe o Pole, banyare korwa rambirambi chiabo. Totegererane twensi tafadhali, tobori tore igaa totegererane. Okay. Totegerere. Tiga ndangerie omochumbe Stephen Manoti Kengere ache iga iga arue eng'ora yaye na abagisangi baye, abwo bakorete egasi nomosike Buna o abana Pole. bakorete nao Mheshimiwa Pole. Omosike Manoti iga arenge omochumbe obobasi chingaki chiaetire. Abanchari baminto tiga totegererane. Mbuya mono, mbuya mono. Inche ngokwana na Mheshimiwa Manoti korwa Bobasi. Abanchari baminto.